Syedara meutuah, ramé that ureuëng peugét surat keterangan catatan polisi atawa SKCK di kantô polisi Kota Banda Aceh. SKCK nyan nakeuh peureulée geungui keu syarat meuteumé neumbôi induk peugawée peumeurintah atawa NIP. Calon peugawée peumeurintah atawa CPNS nyan meusak-sak bak geujak peugét SKCK. Kayém lagée nyan watée peumeurintah geuteurimong peugawée, polisi payah geutamah jeuem keureuja. SKCK nakeuh geupeuleungkap syarat administrasi nyang geuteurimong keu PNS ban geubri thée lé peumeurintah. Trok 'an uroe nyoe mantong na 100 droe trok bak kantô polisi Kota Banda Aceh dari ban beungoh geujak peugét SKCK. Lam kama peugét SKCK bak aleue phon Polresta Banda Aceh, meuploh droe ureuëng preh SKCK. Sat Intelkam Polisi Kota Banda Aceh geubuka cit teumpat peugét SKCK bak Geudong Mal Pelayanan Publik MPP Kota Banda Aceh. Geubuka phon poh 8 trok 'an poh 3 lewat 30. Geupeutée lé Hamdan Budiman dari Banda Aceh.